Mae craith lle bu cymdeithas. Nid yw'r clych ar dŵr y clas. Adfeilion yw'r gogoniant ag ers talm heb salm na sant. Nawr elor yw dallor di, a gardd ein galar gerddi. Dydy amser yn pylu dim ar yr atgofion. Ydw i ymysg ffrindiau yma? Ydych chi'n dal i siarad Cymraeg? Dwi mor falch. Cyfle felly i wisgo unwaith eto gyda balchder liwiau Glyndŵr a hel atgofion o'r dyddiau a fu. Pan oedd gwynt rhyddid yn ein amgylchynu, yn ein cipio i gredu ein bod eto yn Gymru rydd, bod Cymru rydd yn wir o fewn gafael pob un ohonom. A phan oedd Owain Glyndŵr yn ben. Gadewch i mi gyflwyno fy hun. Robert ap Maredudd o'r gesail gyfarch Dolbenmaen. Na, peidiwch â fy nghamgymryd am fy mrawd ieuan. Y taeog o Gymro fel yr oedd, a laddwyd yn ceisio amddiffyn y castell yng Nghaernarfon dros frenin Lloegr. Angau fu ei wobr, ef a'i gyfaill brydwrus a phwlcyn llwyd o Lyn Llifon, am beidio ildio i dywysog Cymru. Na, fi yw Robert, un o farchogion yr arweinydd gorau welodd ein gwlad erioed. Ia, Owain Glyndŵr. Ond er y rhyfela am wyth mlynedd hir, a buddugoliaeth i Owain mewn sawl brwydr, Ni ddaeth ei freuddwyd o Gymru rydd i'n rhan, a brenin Lloegr sy'n teyrnasu dros Gymru unwaith eto. Ysywaeth bydd gan Owain waith galw ei fintai ynghyd bellach. Bu tro garw ar fyd ers ei orchestion. Mae gweddillion byddin a gwerin Owain wedi cilio i'r mynyddoedd. A heddiw yn ein cantrefi, lle bu'r Brython Saeson sydd, a'r boen ar Gymru beunydd. Melys yn wir ydy'r cof o wasanaethu fy nywysog, a hynny ers pan oeddwn laslanc 14 oed. Ie, braint, ac nid dyletswydd oedd gwasanaeth o'r fath. Unwaith y flwyddyn yn unig, oedd y tywysog Owain yn hawlio ein gwasanaeth ar ymgyrch oddi cartref, a hynny am gyfnod o ryw chwech wythnos ar y tro. Wedi hynny, cawn ddychwelyd adref am hoe ac i drin y tir am weddill y flwyddyn. Oni bai bod ymosodiad ar ein broydd, wrth gwrs. Ein dyletswydd bryd hynny oedd gwarchod ein tiroedd a'n car am ba bynnag gyfnod oedd angen. Roedd y Tywysog Owain yn galw ni, ei brif warchodwyr, yn deulu, neu yn wir, uchelwyr. Gallai fod cymaint â 150 ohonom, mor gryf ei osgordd. Cawsom oll ganddo darian, a helmed, a bwyell, a bwa croes. Ia, bwa o'r coed Owen gorau. Na ni y Cymry yw pencampwyr y byd am drin y bwa hir. Yn wir, na ni a'i dyfeisiodd. Un o'r arfau peryclaf ar faes y gad. Ac os nad oedd y bwa wrth law, yna be well na'r fwyell. Bw holl Loegr, bwyell y liw goch. Ers 5 mlynedd bellach, dwi wedi gorfod gochel rhag milwyr Lloegr, sy'n crwydro ein gwlad mewn ymgais i gasglu ynghyd holl ddilynwyr Owain a'i caeth gludo i'r tŵr yn Llundain, neu benyd gwaith. 5 mlynedd sydd yn ôl rhai, ers i Owain farw ym mreichiau ferch ym Monnington, Swydd Henffordd. Coel gwrach yn ôl eraill. Bu erioed bedd i'r Cymro mwyaf, ac y mae rheswm da dros hynny. Nid dyn cyffredin mo Owain Glyndŵr. Fydd angau ddim yn ei gipio fel ni feidrolion. Bydd Owain gyda ni, tra fydd Cymru. A thra fydd Owain, mi gadwaf ei liwiau yn agos ataf, yn barod i'r alwad pan ddaw. Os yw Owain yn parhau ar ffôn ein gwlad, yna eich gwaith chi, ei filwyr troed, yw ei ddarganfod, cyn i filwyr Lloegr ddod ar ei draws. Oes yna hen, hen adeilad yn eich plwyf chi, neu sawl un ohonynt? Hen fferm neu gastell neu eglwys sy'n ddyddio nôl i 1400? Gwnewch fap o'r lle, gan ddangos yn eich tyb chi ble y gall Owain Glyndŵr ein harwr fod yn cuddio. Mewn hen gromlech efallai, Neu hen gaer ar fryn? Tybed ydych chi'n perthyn i'r Cymro mwyaf, Owain Glyndŵr? Oes gennych chi goeden deulu? Pa mor bell mae'n dyddio'n ôl? I ddyddiau Owain? Efallai'n wir fod eich hen, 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 hen daid yn un o'i uchelwyr. Fel fi! Teulu agos Owain Glyndŵr. Pob hwyl ar y chwilio, a cawn gyfarfod eto'n fuan. Rhywle ar ddaear Cymru.